entero. Copón, qué bien se ve, mira, mira, mira. Ya, solamente se ve eso. Tenemos que grabar el vídeo ese y subirlo a YouTube. Yo estoy grabando uno ahora. Después ya está grabando. ¡Yeah! Dios, mira qué guapo se ve la fogata, Pedro, ven. Mira, mira en el móvil cómo se ve. Dios, se ve todo. Solamente se ve la llama. Pues eso, compadre. Se ve todo psicodélico. Vamos a intentar hacer la arena. Toby. Espera. Yo eché la bombona. Ahora. No, espérate que preparo yo el Tenemos que móvil. salir para el arbolillo, ¿Para el bolillo? ¿La tiro yo? No, esperaros, esperaros. Vamos a echarlo